Abisi bo bifuza ko twama mu gahinda ngo dutereswa tabishakira ivyabo bikunde. Abisi bo bifuza ko twama mu gahinda reka tubima amatwi dukomeze izaco gahunda kandi bitari bikenewe sivyo. Rero ico kintu ndamaze kukibona ngaha ugasanga umuririmbyi aja ubunyuza muri vya bintu bibi yanyuzemo kandi ari ibintu bitari bikenewe vyaraheze. Kubera iki wumva ko unezega ubonye umuntu ariko araca muri vya bintu bibi nayo waciyemo? No bro, none mu bindi bihugu batagiranira ivyo tubona ivyo bintu batabigira, no kuvuga ko bataba bakeneye ko nabo bakomera. Yo, hello everybody, what's popping out today? I go by the name Extrembo, there Mombo's comedy fanboy. Welcome again kuri Isanamu Media. Ariko imbere ya byose mugire subscribe kuri YouTube channel yacu. Fise umutumire. Alright. Sigamira jenga muri Isanamu. Yeah. Is the guy, the talented, afise bishasha, afise indirimbo iryoshe cyane ari kumena D1. Ndabibutse mubanza mugende kuri YouTube channel yiwe ni Izere official. Yeah. Muyirabe, musharinge, musige comment, indirimbo iryoshe. But atakubarandira. Reka ndamuramutse, nawe baramutse hama tubandana. What's up bro? Hey, what's up my brother? Was it fresh? Look good. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nasikia Kifaransa kinapanda. Kwa sasa tunajaribu kidogo. Asalimia wapenzi watazamaji wa Isanamu Media. Ndabaramukije cyane abakunzi ba Isanamu Media, abakunzi ba Ndirimbo, abakunzi ba Izere, Sugar Daddy. Kaza muri kiganiro. Because say Sugar Daddy. Sugar Daddy. Sugar Daddy. Sugar Daddy. Let's go. Amajoro naraye kubera urukundo ni menshi nababaje mu rukundo na penshi umwanya nataye ni mwinshi narakunze nanga umutima bo bamemba ama stress byo bambwira bo vyaro bupeshi nasanze bikundira keshi nihanganiye ingorane zose z'urukundo kenshi ila kwa sasa siwezi oilija simanzi iyo shaku. Yes. Bro, I like the way you turi kumwe turakorana ikiganiro abaro vibe. Yeah, of course vibe niyo urakuya ko turazi tuba turiko turakora and turazi like ntabwo twashobora gukora ikiganiro tutari muri vibe, abantu ntabwo bobikunda, so that's why tuba dufise vibe and yes. Uti rero abisi bayaga maki. Abisi bo bifuza ko twama mu gahinda ngo dutereswa tabishakira ivyabo bikunde. Abisi bo bifuza ko twama mu gahinda reka tubima amatwi dukomeze izaco gahunda. Wow. Yeah. Imagine kumva ni indirimbo yitwa Abisi ya Izere ari kumwe na D1 iri ku rubuga rwa YouTube. Nta gihe kinini maze ko racamota ubushasha. That's why tuguma tubabwira mugende kuri YouTube muyirabe ukora challenge kuri TikTok, Snapchat, Instagram, sharing kuri Facebook. Izere namuzanye. Fisi ibibazo byinshi. Ari byinshi cyane. Umugabo ndafite ikibazo kimwe gusa. Kubera ikibazo wenyine. Gituma naje ndumwe navuga ngira ngo abandi bafatiriwe muri make. Yes. That's why naje ndumwe undi bafatiriwe. Abisi ni indirimbo iri kumwe na D1. Yes. Ni indirimbo twaje kuvuga uno munsi. Ndagomba kumenya ikintu kimwe. Gute? Izere yimviye kurondera D1. Izere kuno yumvire kurondera D1. Of course D1 turaba brothers kuva kera kuva 2021. Twagiye dufashanya ibikorwa bitandukanye, naraciye muri management yiwe, surumva ndibaza ntivyari kurangirira hiyo nyene. Nari nkene igikorwa ndi kumwe nawe
Yeah, that's why namuhisemo ariko sikuvuga ko ari wowe wenyine tumaze gukorana hari n'abandi tumaze gukorana yego ukimumvisha ko impropose gukorana nawe yavyakiriye gute ni bon yazakiriye bien kubera ko yarazi talent yanje yaranzi ukuntu umeze cyangwa ibikorwa by'iwanje nubwo bimwe bitari bwasohoka ariko byinshi yarabizi so yazakiriye bien kubera ko avuga ati of course ngiye gukorana n'umuntu abizi bari bien yes turi mu muziki novuga uteye imbere cyane muri uno mwanya akenshi basanga umuririmbyi afise ikintu cy'ikamfuma aba yaranditse indirimbo ugasanga agenda muri studio avuga ati no munsi ndakuririmbiye inza gukora iyi ariko ubu ama studio yaragwiriye umuririmbyi aragenda muri studio agakora indirimbo akavuga ati akavugana na producer nkorera beat mezuku ndagomba kumenya iciyumviro kuva kuri beat kuva kuri title byagenze gute mwari mwicaye hamwe canke wowe wari ufise iyo idea mutwa muramwumvisha byananga ati indirimbo shaka kwimera uko canke mwarahuje ivyumviro byari bimeze ngomba kumenya the vibe okay how was the vibe so first indirimbo twakoze indirimbo zibiri actually indirimbo ya mbere narayikoze ndamwumvisha namubwira ati ino ndiyo ndirimbo shaka dukorana kwako jena nakoze verse yanje na chorus najeje ndamwumvisha arashiramo amavoko yiwe ashiramo verse yiwe and turayumviriza twumva hari ikintu kibura like ntabwo uri kuri ku rwego dukeneye kuba twaba turi babiri bimaze kugenda uko nje ndarondera indi ndirimbo kwa kwikorwa cyari ciwanje ama idea yose yavuye kuri jewe cyandafata umwanya ndaronka inspiration ya beat ndane naje kuri studio ndabwira umu producer ati nkeneye na beat mezuku indirimbo twakoze ubwa mbere ari indirimbo ituje cyane but canagira indi inspiration kuri beat kanaka ariko iyo beat nayo nyene yagenda buke gusa cyambwira umu producer shaka nkorera ino beat ize kuba ifise vibe amasha turakora beat y'indirimbo yacu Abisi turafashanya bwago nanje ibintu byo muri studio rimwe mwasanzwe ndabimenyereye turafashanya turakora beat ndashiramo amajwi and then mpejeje gushiramo amajwi wanje ndamurungikira D1 kwako nta mwanya yari afise ndavuga ati nakoze verse indirimbo nayo yumva gute kwako twakoze ya mbere tutari twashimye canda kora yindi yari Abisi ndayimurungikira acavuga ati ni bon ati ni bon turashobora kuyikora tukayigira bien nuko vyagenze muri make iyi ni story indirimbo Abisi story indirimbo Abisi nkubitiye muri video usanga Izere yabaye pokoli kabisa kwisanga nabaye pokoli kweli bari wabaye pokoli ize none ubuga warufise imana yo gutamba canke byaje kuri iryo ndirimbo nye actually jewe ibintu byo gutamba naberuka nenda biruka kuva muri 2017 byatumye mbona ibindi bibazo mu mutwe kuko gihe cyose nari ndakuzi nta ndirimbo nimwe nari bwakubone muri kuratamba ndamubona irya ndirimbo novuga ko je naciye ku bintu byo gutamba gato 2017 gusa ntabwo ntavyo nitayeho cyane kandi kubera ko bitari bindimwo vyaragiye bigenda biragenda tu ariko ku ndirimbo Abisi nari yibukije gatoyi ndasubira muri za vibe zo gutamba nyene tu kubera ko n'indirimbo yari ya vibe so twari dukeneye gutamba tukavibinga that's why na times ni indirimbo iriko navuga irikiragenda kebuke canke kuri no mwanya iramaze kurenza abantu 100 bamaze kwiraba ndagomba kumva igihe igenda ndirimbo isohoka because ni baza ko ariyo collabo ukoze n'umuririmbyi akomeye ngaha yes feedback waronse ubwa mbere iravuga ati ibi sinagenda vyitetse ndaravuga ikintu abantu batazi ibintu byabaye ku ndirimbo amajoro indirimbo Abisi
ntabwo byari bitangaza kubera ko ibintu byabaye nayo nsanzwe nabibonye ku ndirimbo yanje amajoro ndumwe navuga ko nawe ati nizanzira nyene nta bintu vya danje nabonye uretse ko nyene wumva kuvuga ati nakoranye n'undi muririmbyi novuga ko arico kintu cari special ariko ibindi navyo kwari kujya nyene n'ubundi bikorwa vyanje bisanzwe bigenda nyene tu Vika wakoranye n'umuririmbyi dusanzwe tuzi akomeye D1 sama hit menshi ubona indirimbo Abisi iriki gushikana hehe gusumba izindi ndirimbo nzari zimaze kugushikana novuga experience nje mbona cyangwa ikintu mbona like level novuga ko mbona aho yashikanye ni kugira ya title yo kuvuga ati nakarakoranye n'umuririmbyi naka like CV. Yes, only CV. Only CV. Only CV, bro. Yes. Nami ndaraba kuri Facebook. Ndaraba D1 igihe aherukira ko guposta. Yeah. Aherukira ko guposta igikorwa Abisi muri mwafashanyije. Yes. Hari tariki 12 z'ukwezi kwa kabiri. Yeah. Ubu turi tariki zitatu. Z'ukwezi kwa gatatu. Ubucuti bwanyu bumeze gute kumenga nubwo tubwira is your brother tubwira your brothers but makoranye indirimbo mugabo iyo distance hari biratuma umuntu agira amakenga yibaza ati mbega kuri D1 niho vyo bimeze gute ko tubona indirimbo Izere ariko arayikora ko wenyine cyane nshiramo inguvu wenyine cyane mbega kuri D1 niho bimeze gute muba mubiyagako ikintu cyambere no vuga sha yeno mupfuni wa janu first ama just no chandeka ku pushinga canke kugeza kuri ndirimbo kwa ko indirimbo ni gwanje sino chandera amaboko ngo nokora nakoranye nanaka nimba naka yo batare ko arabishiramo inguvu je negezwa kubishiramo inguvu kwa ko igikorwa ni ciwanje ama kuba maybe atari ko arapostinga cyane canke atari ko aragira ibindi bintu bitandukanye ubwira indirimbo igere kure it's just fine biri you never know ushobora gusanga afite ibindi bintu ariko arakora I don't know but gender keeping a pushing indirimbo yanje yakora ko ndayishaka kubona igera handi hantu that's why jewe nguma pushing indirimbo yanje kubona ukora n'umurimzi handi D1 ariko sinzi ibyo mwa mwaravuganye mugabo ukabona zijya nguvu uri kurashiramo ku ndirimbo yawe muri kumwe nawe nyine karazishiramo nta nibihora bikwica mu mutwe bigatuma wimvira ibindi bintu ukavuga uti ibintu kweri kibiko bimera kuko nibi irashaka guca intege kurande rumwe birakubabaza ariko urundi ruhande uzizi urimwo nibisanzwe biragukomeza kubera ko je naje muri no muziki ntavuga ngo ngiye gukorana indirimbo nanaka kugira ngo ngere ahanaka je naje mvuga ati nje gukora jewe ibikorwa vy'wanje kugira ngere ahantu ku ntambwe ishimishije sizo hama gukorana n'undi muririmbyi ni vya bintu nyene like biza vyunganira vya bikorwa vyawe kugira ushike kuri ya level ushaka gushikako so rero mu gihe si ibintu byose upanga canke ukora ngo bigende kujya waruvyiteze ushobora gukora bigahinduka bikagenda ukundi kuntu utaruvyiteze so mu gihe rero vyagenze uko narenda vyiteze ntibisha bituma ndeka gukora nje ndabandanya nkora maybe bitakunze no munsi bishobora gukundeje rero mva mu majambo make birashikanye no kumvura babaye ukabona ati kino kintu narenda citeze kuri naka ariko siko kiriko kiragenda birakubabaza of course ariko uzivye urimwo ura keeping like ugwanira bijya bintu byawe yeah ngira nje mteje kuvuga ndashaka ufata indirimbo amajoro hamwe indirimbo Abisi utugirire comparison you can't compare bro kwa go like indirimbo but you can compare them reka ngerageze basi it's easy and normal okay reka ngerageze novuga indirimbo Abisi ni indirimbo amajoro indirimbo zibiri zitandukanye nkuko nabivuze navuze indirimbo Abisi ikintu maze kumfasha jewe ni CV like mu bintu bavuga ati Izere yarakoze ibinaka sivyo ariko indirimbo amajoro imaze kungeza ahantu gusumba indirimbo Abisi of course maybe yango na Abisi zo dubuga ariko
for me amajoro tuvuge yuko nka Izere gukorana n'undi muririmbyi akomeye canke gukorana wenyine iyo prefer iki muri kano kanya muri kano kanya je mbona nokora jewe ndumwe mbona ko nkwiye gukora jewe ndumwe ego vre amajoro is still on fire even now bro. That's why I'm going to gukora jewe ndumwe. That's good kwa ko like hari ubuntu mushobora gukorana kujya wambaje ati eske ubifatamwe gute mu gihe mwakoranye n'umuntu ugasanga kujya kuntu wari witeze ko ashobora gushikirwa wacawe siko ariko arabigenza. Igituma mvuze je ubumbona no korana n'ubumwe nuko yako mbona like ushobora gukorana n'umuntu ugasanga ajya support wari witeze ko aguha ntabwo ayiguhaye ugasanga bavuga ati ugasanga ukoze kuwa ciwawe wenyene nyene uvuga ati wowe uvuga ati jewe rero ngiye kugwarana kino kintu ni gwanje inguvu noshize kuri wa undi muntu reka ndazishiye kuri jewe nyene kuri kino kintu ciwanje cyo twavuga ati jewe mbona umengo by myself. Ariko kandi I'm not going to judge but ku ruhande rwo wanje gerageje kuraba umurindi amajoro yari iriko no ukiri kubu nibaza ko nicari gihe ciza cyo gusohora Abisi. I'm not going to judge but nicari gihe ciza okay buri muntu wese afise ko abibona kuza amajoro that's all ariko ikintu kinyohera nuko indirimbo Abisi ntabwo iri kwirabuza ntabwo yigeze ihagarika indirimbo amajoro. Nico kintu kiri good. Abisi iraduga ku ruhande rwayo n'amajoro kaguma iduga ku ruhande rwayo. Yes kuko nk'ubu ndazi like uko n'amajoro iguma iduga that's good. Mbona umengo like abantu baracayikeneye. Yes tuje gatoye kuri digital platforms kwa rafise yo na EP ubona gute kuri digital platforms ubona abarundi kora last time twaheruka gukorana Izere doga vuga abarundi ne baramenya koresha zijya mbuga ubona ubu biriko biragenda gute kwera mystery genda we are in 2026 now ingena kivuge kino kintu rero jewe ku ruhande rw'iwanje naragerageje gushamo inguvu cyane kumvisha abantu banje kubereka ko ama digital platforms akenewe. Bavuga kijya gihe dukoranye ikiganiro mvuga kuri bijya kuri mwari Spotify abantu bumviriza indirimbo barmengo ijana ku kwezi sinibuka neza ariko ubu baragera ku 1,000 wow abantu bariko baravyumva bukebuke nico mbona ko ninaguma ndabibandanya bazotsi ndabamenyera ati Izere mu gusohora indirimbo first azera kuma digital platforms ama kuri YouTube akazamunya. Of course je kuri YouTube Bashaka kuza kwerekana amashusho apana gushira ama audio. Turiko turasozera ikiganiro cacu ndagomba tuvuge ku kintu gitoyi tugereranije ingene uyu muziki wacu uri kurakorwa n'undi muziki w'abandi ingene bariko barawukora urabona ko harimo gushigikirana kurenze mu bindi bihugu aha iwacu biracumbagira dukore gute je sinzi ukuntu twobikora gusa ikintu kibabaje nuko twebwe ukuntu tumeze abarinzi b'abarundi nimba dufata karorero nka jewe naraciye mu bintu bikomeye uca usanga ngeze ku yindi level kanaka hari undi muntu ari muri bya bihe byanje nigeze gucamwa aje gusaba support iwanje cashaka kumunyuza muri bya bintu bikomeye nawe nje naciyemo kandi bitari bikenewe sivyo rero cyo kintu ndamaze kukibona ngaha ugasanga umuririmbyi aje kugunyuza muri bya bintu bibi yanyuzemo kandi ari ibintu bitari bikenewe byaraheze kubera iki wumva ko unezeye ubonye umuntu ariko araca muri bya bintu bibi nayo baciye je nibaza ko baba bashaka kugira namwe mukomere kugira ntimugere imbere none mu bindi bihugu batagiranira ivyo tubona ivyo bintu batabigira no kuvuga ko bataba bakeneye ko nabo bakomera
eske wowe ufise dufata akarero wowe ufise famille waciye mu buzima bubi warahasurinze muri ibi n'ibi abo muvukana tureka abana biwawe abo muvukana wabifuriza ko boca muri bya bintu bibi waciyemo kandi ubona hariho inzira nziza wobacishamwo bya bintu ntibabicemwo bibi canke wobabwira ati bahongorero canke muryango wacu canke muryango wanje je naraciye muri bino bintu ndabikwepa ndabona ahantu ushobora kubacisha kugira nimuhure navyo ukabereka za nzira nziza bocamwo zimeze neza maybe za nzira nziza wasize uharuye ugize neza bakazicamwo nabo woshuza kubacisha muri vya bintu bibi nagira aho bereka muri za nzira nziza waciye wakoze wabagariye zisa neza ukabacishamwo nabo bakagera kuri ya level ushaka kubajaho ico kintu ntabwo cyari gikenewe kumva ko je naraciye muri ibi narahasurinze ugaca ushaka ko nundi muririnze ari hasi yawe ushaka kumucisha muri bijya bintu nawe why kubera iki ivyo bintu tubikora ikiya kintu cakubabaje wewe ntajewe kirambabaza kubera ko ndi umuntu nkawe fise umutima w'inyama n'amaraso babara kuko kujya we wababaye niko nanje mbabara rero icyo utifuza ko bogukorera ntugayikorere mugenzi wawe cyangwa ikintu kibi bagukoreye cakubabaje nawe ntugayikorere mugenzi wawe kuko nanye narababara ivyo bintu si vyiza abarimvyi turakwiye kubireka pe benshi kweri hari abamaze kubinkora akagomba kugucisha hahandi nyene bya bindi vyamubabaza akabona akumva ko yoryoherwa nawe uri kuraca muri bijya bintu why c'est pas bon kabisa kiganiro cyari gihe tugomba turire ariko naco gushira muri vibe gatoyi je ndagomba tugire akantu ariko before yuko dutamo aga freestyle aka capella I want to know Izere after Abisi. Izere after Abisi navuga ngo ariko ategura ibindi bintu byinshi vyiza ego muri make nizo bikorwa ndabifise nubwo hari bimwe byanciye intege still jenzo guma nkora bien nzoguma nkora neza nzogwana amagana anje shise kuco nshaka gushikako ariko kandi abazohanshigana sije ndumwe ndakeneye abantu mwebwe musupporting Izere kujya kuntu mwa supportinze bajya abandi nyene bariko batu natwe turagana iyo support nimuyumvire ko natwe tuzobigirira abandi nimushiremwe uwo mutima Abisi bo bipfuza ko twama mu gahinda ngo dutereswa tabishakira ivyabo bikunde Abisi bo bipfuza ko twama mu gahinda reka tubima amatwi dukomeze izacu gahunda imisizo zayigende n'amasaha agende n'ibihe bigende urukundo ngukunda ruzahoraho ibihe byose forever ibitse ku byo bavuga bazoza bavuga baguha imiduga bashaka kugushuka bigira ibishuga usiwape muda ndagushimire cyane ku mwanya mwiza igana merci beaucoup Ndirimbo merci beaucoup Isana Media merci beaucoup ku bakunzi cyane abafana ndabashimiye cyane gose ego it was such a good vibe kadabimutse kubanda yamukurikirana indirimbo ya Izere ariko muna D1 yitwa Abisi yes mumushigikire ku mbuga ziwe zose haba kuri Facebook Instagram TikTok yes YouTube mwongera musimbira kuri Isana Media ngira subscribe kugira mubandaye muronka the update news mubandaye muronka abaririmvyi bagezweho vijana wapo vipaji vipo so ni Ndirimbo the funny boy was hosting ko bisanzwe sezera ndababwira ko ndabakunda cyane ciao ciao